a toos a sesakit so pangaposo, na giyangkaya kapekalobay o slasla o taw ko Kadnan iyan sii ko poso iyan. Antonaa i maana oto? Da'fu ta'zimillah. Pekalobay so slasla tano sii ko Allah. Pekegedam iyan a pekalobay so paratiyaya niyan, maito ron i bali so kanggalebek sa manga rarata. Da den a labot iyan asar ka pekeonotan iyan so baya a ginawa niyan. Iyadhan billah, tanto a peligro. Aya maana i giyangkaya ikapat, na tanto reka giyangkaya basa tano sa sisimpol neka, iisii neka. Maito reka so kanggalebek sa haram. Kapriba, kapanganiyaya, kandermat. Na apiya o katawan ka haram na sisimpol neka, lelebod neka. Soti so Allah. Da den a kaleka sii ko Allah. Na giyanan toos a sesakit so poso ka. Na malo nga pamagitong. Amay ka da den a lawan sa baso a piginomen ka a giyangkoto a di ngka di kanggalebek sa dosa, manga rarata. Na miyakaito reka so slasla ta'zim, di ngka di kaslasla ko Allah sii ko ginawa nga, sii ko poso ka. A da den a kaleka sii ko Allah. So paratiyaya nga na pepekalobay. Na marayag a di ngka di kanggalebek. Tanto ka mawaraw, na mawaraw sii ko kanggalebek sa manga ala a dosa. Soti so Allah. Na isa pen anan a piyakaleklek a betad. Ikalima, a isa a toos a sesakit so poso ka, na pekegedam ka den a masimpit ago maliboteng a kaoyagoyag ka. A giyoto na siksa reka oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap sa di ngka di kanggalebek sa dosa. Na igira kowan na da den a kapipiya a ginawa, da a kararenek o mokarna, da a kalilintad o di ngka di kapagintaw. Pekesogata ka a manga nerbios, anxiety, depression, da den. Masimpit so di ngka di kapagintaw. Titho nga miyaawid a akal a giyangkaya doniya. Iyadhan billah. Na isa anan a manga toos.